Matijong 17 arni Tiwa Autonomous Council kilik padoponpo. Rihing amei kachedan pen ajok habit a-ingnar Johnny apran kedam nang. Heritage of Learning Program lapen University College lo charli ariso ejang atum Lammetpo Sikari Tisso aphan karchodam. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. BTC kilik jutdet pen Tiwa Autonomous Council kilik kapadoponji aphan Matijong niphai 17 arni adap porphai 7 ra achitim pen kilik asai chengponpo. BTC kilik jutdet pen non puthot kilik asai kedengponthuji lake Tiwa Autonomous Council along. Tiwa Autonomous Council kilik kapadoponji lake Matijong niphai 17 arni adap porphai 7 ra achitim pen arni kangsam porphai 4 ra achitim an. Ingsamjin pen kilik kapachunponji aphan jasemet law and order ahin pen keton kelangpon anat penang kapangcheng asai dengponlo. Tiwa Autonomous Council kilik ajoine pini pen Matijong niphai 17 arni an District Administration ahin pen dry day pangdakponlo. District phli along kilik apharman kangkir asai dengponji. Kangkirponji a-district lake Kamrup, Morigaon, Nagaon pen Hojai district helo. Kilik ajakong voters aron ateng pen ingchappon-iksi labangso arni government private asahem do-an along pen chenglok, bank toklang achatai heihui anta ingkirpon klingji. Tiwa Autonomous Council kilik along pangrumpet a-voters lake 70,814 amuluk aphai do. Laso angbong pen sopinso amuluk aphai lake 38,860. So-arlo amuluk aphai lake 39,820 aphai klangponlo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Peda porphai 2 malom Kheroni Bogarighat along habit a-ingnar ahur kevang ahut Johnny a-ingnar ke rihing amei rithom along kachedanlok ajok adim along amat apran damjuilo. West Karbi Anglong District jasemet Kheroni ahavar along non malom habit a-ingnar ahur kekrungdir dar ajok ajo phirlo apor ahut rong arat atum aphan kapadosojo alam penang an arat atum kachethan arjudunlong. Lapen ajahak arat atum kachethan ateng ke hem rit kiphri pen danglok bari bithung cho-e chosom ahormu kapanahok anparta hidi asok kecho kaphalangno tekang ta dopiklo pusi chethan rinti. Kedamtang hithi ruini ne aphrang pen Kheroni angkang Rekjam ahavar along habit a-ingnar keto dampak titi ason thakthaksi peda porphai 2 malom setame Kheroni ahavar Bogarighat pu arong along habit a-ingnar ahur to dampak lilo. Bogarighat along habit a-ingnar keto dampak apor ahut rithom kedo rihing amei anujok kapaheno ahut kachedanlok ajok Johnny a-ingnar adim along amat apran dam nangjuilo pusi rong asor atum kahonthe padopon rinti. দিনে নিশাই? এই দিনে নিশা, মানে, মানুহবিলাকে ঘৰৰ পৰা এই জেংখা ওলাবৰ কাৰণে পিলু ৰাস্তা এৰি দিছে। ফিলাম্ফি হৈ এইখিনি ভয়ত যায়। মানে, তাৰপৰা এনেকা হৈছে কি হাতীবোৰ কি জংঘলত নাথাকে? জংঘলত নাথাকে, ঘৰত তেতিয়া আহে। এতিয়া ঘৰত আহে? অ। এই ঘৰ ভাঙি কিনে এই একজনৰ ঘৰৰ পৰা 4 টিং মিঠৈ এই ওলাই লৈছে। এতিয়াও এইটো অঞ্চলতে আছে নে? আছে, আছে। কিমান মান হ'ব হাতীটো? আৰে, 100-150 হ'ব। 100-150 হ'ব। চাওক না, এইটো বাঁহৰ জোপাটো কেনেকা কৰিছে। ভাঙি ভাঙি। Bonta ingnam raikom asaikhi atum pen ke Johnny a-ingnar koson pensi apran kedam nangjui aphuthak klardak pen pangdak ponpelang. Athe non amat postmortem asai klem ponpelang pusi pachinipon. আমি ৰাতিপুৱা প্ৰায় 4টামান বজাত খবৰ পালোঁ আমি। খবৰ পোৱাৰ পিছত লগে লগে আমি ষ্টাফ উপস্থিত কৰিলোঁ ইয়াত। ৰিচিভ তেওঁলোকে আহিলে, অহাৰ পিছত যেতিয়া চাই মেলি আমাক মেডিকেল অফিচত খবৰ দিছে। তাৰপিছত আমি সেই মৰ্মে আহিছোঁ এতিয়া। তাৰপিছত আমাৰ প্ৰাথমিক যিখিনি কাম আছে, আমি হেৰি পষ্টমৰ্টেম কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে আমাৰ লগতে অনাৰেবল ভেটেৰিনেৰী ডক্টৰকো লৈ আহিছে। তাৰপিছত এতিয়া আমাৰ পোষ্টমৰ্টম কামখিনি প্ৰায় শেষ হৈ গৈছে। খালি ইয়াৰ মৃত্যুৰ কাৰণটো পোষ্টমৰ্টমতে আমি ক'ব পাৰিম। এতিয়া আমি ডিটেইলছ ক'ব নোৱাৰিম এই বিষয়ে। তাৰপিছত এই যে চিটুৱেশ্যনবিলাক আমি নোট কৰি লৈছোঁ, এইখিনি কোনখিনি কিহৰ কাৰণে কি হৈছে এইটো আমি বিচাৰি আহিছোঁ। তাৰপিছত এতিয়া আমি আমাৰ যিটো শিৰণি থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত মহোদয়ক আমি হেৰি কৰি আছোঁ, কণ্টেক্ট কৰি আছোঁ। তেওঁলোকে অহাৰ পিছতে আমি দাহনৰ ব্যৱস্থাটো কৰিম। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Non hetjong Karbi akhei aphan thedung anongnam kevanpi Lammetpo Tokbang Sikari Tisso aphan Heritage of Learning Program lapen University College charli ariso ejang atum chelang rapetsi ning aklong pen karchodam. Karbi akhei ta khei kangthim, methang jutang jubat, nimrokom, pindeng sumpot lapen elam eki do. Laso angbong pen Karbi elam eki ta pirthe adangpi along pachethangdun nangji mate chihungdun nangji pu ajok kaike amat kiripling abangphu Lammetpo Tokbang Sikari Tisso aphan Linguistic Society of America ahin pen Excellence in Community Linguistic Award pajirponji pu kapangdak pen ajok Heritage of Learning Program mate thihek pen HLP lapen University College charli ariso ejang atum chelang rapet pen kedamtang Matijong niphai 15 arni Tokbang Sikari Tisso ahem humri damsi manpeng pen karchodam. Karchodam ahut penang an jumesen alam sitame chethan chimon tekang. To pini nelitum ladak, jasemet pet abang ke kevang nangkok athe abang lalo isi, nelitum HLP, Heritage Language Learning Program pu. Labangso nelitum kevang nangkok athe abang ke isi Karbi akhei along isi non Karbi akhei tame alam virdangrang pu danger. Endanger apor nangkele apor ahut isi Karbi akhei pen ta inut non hetjong kepaklangpon alangli akehai. Mate itum ke phupo alangli Sikari Tisso. Labangso nong-e kelong pen nelitum tame ning arong parpiklo. Lam seta kelang alangli abang inut Karbi akhei. Kaike tame Karbi akhei along lammet lamchong pen chenglo. Alangli ke Karbi akhei along Karbi Lammet Amei tame kemantang abanglo. Lapen Karbi atum konat pensi kevang ma Karbi history tame alangli ke penang an alangli chini, Karbi research tame, lasi nelitum ta, sitame alangli along penang an alamthe abang ke charlidun longlo, penang an nelitum ove kimi atum kachini along sitame alangli nelitum aphan nangpakeng longlo, lapen kenangji along an sitame alangli nangpakeng longbomlo. Lasi nelitum jasemet pet abang ke alangliphan ning aklong pen choro parpik. Karbi Lammet Lamchong anatthu ketok kelang mate kangchap kebirti kachepaduk pen ajoksi Tokbang Lammetpo Sikari Tisso aphan bangso anong-e pajirponpo. HLP mate Heritage Learning Program pu ilitum dak Diphu rongsopi arlo kacharlibom ariso ejang atum isi asong pensi neli ningkan 2021 apharman American Linguistic Society atum pirthe athak kepaphinei nei alam alun pirthe athak pen kangbo-etpo angdeng kedo atum aphan kerap laso alam keparengthu kabor-i atum aphan kipi anong-e, laso anong-e amen ke Linguistic Society of Americas Community Linguistic Excellence Linguistic Award pu ne lason amen ding-o ma do-an ning edetlo, 2021 apharman halaso kipi along neli men dodunji lapu apotsi laso nong-e ke non longdun-ikpo. Society of America anatthu pen isi anong-e neliphan mo non kevangji 2021 aningkan Arkoi achiklo 13 arni Pacific Standard Time along ke haladak baji 5 aporpo, laso ke dak ilitum ke Arkoi 14 po adap baji 6 ra achitim, laso aporsi dak ilitum ta virtually laso amei along. News Desk Report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong, Rongkhang constituency kaparlo, Langhan kapathu aklam along, Matijong niphai 28 arni, Labour Union ameipi padoponji pusi, Labour Union kelangchari abangphu, Manav Kramsa, pangdakpon. West Karbi Anglong District, Rongkhang constituency kaparlo, Langhan pathu aklam along, pini Matijong niphai 16 arni, Labour Union atum pherangke amei padopon. Pherangke amei along, Labour Union kelangchari abangphu, Manav Kramsa kapachinipon atengke, labangso achiklo kevangji niphai 28 arni, Rongkhang constituency, Langhan kapathu aklam along, Labour Union ameipi padoponji. Lasi labangso amei along, Karbi Anglong arlo kedo-an arat atum aphanta chetongdun pen, mei along bidi sore pen danglok, jakong horang kipidun rintiji aphan kachiningri padopon. Karbi Anglong arat aphan neli ta isi Labour Union pen isi in charge neliphan ta nangpiponlo. Lapusi nelitum kevangji apor pen abangke Karbi Anglong a-district along abangke cheraikom ponpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nelitum aphan nangcheraidun thip nangji pusi nelitum kapachinipon. Lapen ke ilitum aphan komane abangphu ke kesung dokok, lapen komane abangphu ke tikok tiki lason dokok, lapen heme jangre aphan sitame nelitum labour atum ke nisu nisu aron pen nelitum chechinisi lahai chelangponji, lapen cheraiponji, lapen ansose nelitum aphan ardi nangkipiji, lapen Karbi Anglong kedo hamphang asong do-an atum sitame nelitum along labang. Kramsa asangho kapachinithu atengke, Labour Union ameipi kapadopon ahut, Karbi Anglong arat atum aphan jasemet sai kachongdat arat kedo-an atum aphan kacheraikom pen danglok bidi sore kachepachoi seroi thekji aphansi ardi piponji puta pangdakpon. Kelang arat aphan an sitame kapachini alamthe ke lahelo. Itum, ilitum ladak Labour Union atum akemongpon ke ilitum lahelo, laso aron ateng pen abangke ilitum aphan nangpachokpon limji aphan, mate ilitum labangso kehangpon pen ilitum sorkar atum sitame labangso nangkekroi lapen nangkanghon lapen kajinso pen labangso department aphan ta ilitum pechunpon nangji pusi nelitum labangso padoponji. Kopi pisi nanglitum kemangponlo, mane la Labour Union pen nanglitum non kemangpon? Nelitum kemangpon abangke Labour Department lapen ke Labour Training Center lapen dothulang nelitum kam machoklem mate la kedukdet arat atum machine sitame chenam un-e athema ilitum la mistri jongsi ilitum thektanglo pulote labangso ilitum koson pensi kechenam thekpo. Lapusi sorkar pen nelitum aphan labour arat aphan akejoi ke mate labangso thedung thedung a-machine ta kepiji aphan lapen kuruni pen akechenglo kam keklem a-dress do-an sitame kepiponji aphan lapen ke ilitum Labour Union ahin pen kedamtang arni pen non anta keduk kelak sai kachongdat arat atum aphan ansose kachingthurdun thekji aphan kacherap chitu pidunbomji puta Kramsa asangho pherangke amei along ningjeponthu. Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.